Орто туруу дойдуга кэрэни, үтүөнү үксэтээри оһуор ойуу дьэрэкэ оҕолор олорбуттара эбитэ үһү. Оһуор ойуу түһэрэн, дьиэрэҥкэйдии тэбэн, оһуохайдаан сири симээн, киэргэтэн, көрүөхтэн кэрэ дойдуну айбыттар. Бу дойду оһуор ойуу күрүөлээҕэ үһү. Оһуор дьарҕаа дойдуну Үөһээ, Аллараа дойду ааттаахтара ымсыыра көрөр буолбуттар. Абааһы аймаҕа оһуор ойуу күрүөнү хайдах алдьатыахтарын кыайан тобулбакка санаа бөҕөҕө түспүттэр. Бу кэрэ дойдуга дьэрэкээн симэҕи сөбүлээбэт куһаҕан уол баарын абааһы билбит. Уолга тиийэн оһуор ойуу күрүөнү аһар кистэлэҥ күлүүһү булан биэрдэҕинэ, абааһы кинини бу дойду саамай күүстээх киһитэ гыныах буолбут. Орто дойдуну атаҕын анныгар үктээри уол сөбүлэһэр. Күн хайа кэтэҕэр түһүүтэ, хараҥа буолуута уол оһуор ойуу күрүөттэн биир оһуору уоран ылар. Бу бириэмэҕэ абааһы тыынын иҥэриммит оһуор дьэрэкэ оҕолор үүнэр үүнээйигэ, хамсыыр харамайга, дьоҥҥо-сэргэҕэ хара кыраасканы таҥнары сүөккүүллэр. Чыычаах ыллаабат, оҕо чуопчаарбат, дьон-сэргэ саҥата иһиллибэт, үөрүү-көтүү сүтэр, сэргэ сууллар. Курас дойду, хобдох олох. Куһаҕан уол күнэ тахсан, абааһы эппит тылын толорорун күн-түүн кэтэһэр да, мэлигир. Абааһы орто дойдуну баһылыыр эрэ санаалааҕын этэр, акаары уолу күлүү гынар. Уол албыҥҥа киирбитин өйдүүр. Хаарыан бэйэлээх дойдутун хараҥа былааһар укпутун кэмсинэр, хараастар, санааргыыр. Ыар санааҕа ылларан олордоҕуна, арай сырдык күлүм гына түһэр. Көрбүтэ, кырачаан оһуор ойуу турар. Тоҕо таах олороҕун, көмөлөс, орто дойду олоҕун быыһаа. Суох, мин күүһүм кыаҕым суох, мин олус мөлтөхпүн. Мин көмөлөһүөм, икки буоллахха күүспүт эбиллэр. Эн эрэ көмөлөһөр кыахтааххын. Тоҕо диэтэххинэ, эн саҥа тираан сыттаххына, Кудай Бахсы айыы Бу уол орто дойдуга абааһылары үүрэн кэрэни аҕалыаҕа диэбит. Ийээ, мин тоҕо куһаҕаны эрэ сөбүлүүбүнүй? Уолчааныам, эн күн сирин көрөр күҥҥэр Кудай Бахсы айыы тиийэн кэлбитэ уонна эппитэ: Абааһы аймаҕа орто дойдуну буулаатаҕына, ийэ сир хараарыа, өлбөөдүйүө, арай бу уолчаан өйүн тутан, кэрэни кэрэхсиир буоллаҕына, абааһыны үүрдэҕинэ, көрө көстүү төннүө, оһуор-дьарҕаа олох үөскүө. Онон оҕом эрэ буолларгын, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр киһи буол. Оһуор ойуу уолга кэрэ уонна оһуор суолтатын күүһүн кэпсиир. Оһуор ойуу кэпсээтэҕин аайы уол сирэйэ-хараҕа сырдаан, өйө-санаата ырааһыран, сандаарыйа мичилийэн кэлэр. Доҕоор, сүргэн көтөҕүллэн, санааҥ күүһүрэн, охсуһууга бэлэм буол, Кудай Бахсыга барыахха, кини эйигин күүтэр. Уол оһуордуун халлааҥҥа харбаспыт туруук таас хайаҕа айанныыллар. Чугаһаан иһэн көрдөхтөрүнэ, таас хайа оройуттан бур-бур буруо унаарыйар. Тиийбиттэрэ, кыһыл көмүс туруоҥҥа Кудай Бахсы олорор эбит. Олсааным, эр хоһууҥҥа эйиэхэ анаан уһаарбыт батыйабын бэлэхтиибин, абааһы аймаҕы сирэттэн суох гын, кыдый Уол батыйаны харбаан ылар да, кинини тулалыы сылдьар хара дьайы, абааһы аймаҕы бастарын быһыта охсотолуур. Ол охсоотун кытта араас кэрэ бэйэлээх оһуор ардах саккырыы тохтор. Айыы майгылаах, күн санаалаах уолга махтанан, оһуор ойуу дьэрэкэ оҕолор сиэттиһэ түһэллэр уонна күннэтэ кэрэни түстүүр аналлаах оһуор ойуу үҥкүүтүн олохтууллар.